Iya, bisa terkandung lapangan mana posisi untuk punya berada di sebelah utara lapangan. Lalu berada di sebelah selatan. Pertandingan hari ini kita pakai tulisan atau 2 kali tendangan. Ya, wajib kita membangun kali ini. Pertandingan kali ini di mana wasit satu Bapak Sony, wasit Sony, wasit dua Bapak Sony yang akan memimpin dari pertandingan pada game pada ini, di mana namun berada di sebelah selatan lapangan dan Jumlah berada di sebelah utara lapangan. Kick-off satu tendangan dimulai di mana Jumlah akan meloncat melalui tembak dari penyemangat bola sebelah dapat dimulai dia kembali siapa yang akan dituju? Siapa yang duduk? Keras, masa berdua, kembali ke sana. Kali ini, ada sebenarnya pertunjukan jadwal. Sudah menunggu Rockgaris lebih dengan poin 1-2. Yang kembali, lawan saya, diterima oleh David Kaleo. Kali ini, Rockgaris pertunjukan dengan poin 2-1. Bola kembali bicara lama sekali sehingga tidak mampu dengan poin 4-3-2. Ya kembali bicara ketika biasa dapat berubah masa jadi tinggi saja berjalan kembali jalan tinggi kembali akan pertunjukan dengan poin 4-2 ya itu akan selesai. Iman dimulai siapa yang akan dituju itu kalau kita tidak boleh kita poin 3-4 ya kembali bicara berdiri baik akan selesai. Antara tersebar siapa yang begitu keras kembali keras kali ini masuk di malam masuk di bola yang 2 poin 5-3 yang kembali untuk Bumet lalu berpuluh 3 poin akan langsung antara yang sebentar siapa yang ada di bola ya dapat setelah itu bola bermasal kembali ini tinggi saja kali ini banjir masih berterima masih dan kesempatan antara dibimbang dengan atur langsung dengan poin 6-3 oke akan langsung antara yang kembali siapa yang ada di bola pelan itu bola bermasal jadi tinggi saja kalau ini terperlukan sebuah dengan poin 4-3 selesai poin pertama ya kembali Irfan akan langsung siapa yang dituju Irfan jatuh setelah masa berima gitu tinggi saja masa begitu di sana kembali ini kalau ini berhasil yang kesekian kali dan akhirnya 5-6 ya kembali Irfan akan langsung siapa yang akan dituju Irfan bola ya tangan yang sebentar Mas, dapat menolak gitu, tinggi saja, dapat. Kalau ini dapat menggabung dengan Cina yang akhirnya poin 7-5. Ya kembali, bicara David sendiri yang akan berusaha. Anda akan sebentar siapa yang akan dituju. Dapat, sangat keras sekali. Jadi,
kali ini berhasil mengatakan kemenangan dari untuk menangnya 6-7 ya kembali Aditya sendiri akan melakukan tapi setelah diterima oleh Tito kembali langsung saja Aditya lolos berarti bolanya keluar memang umpama tidak sempurna dan dia teknikal itu out yang pertama bisa yang pertama 8-6 dengan kembali ke lapangan di mana untuk akan mengambil serang di mana sudah mulai bunyi dua kali Adit akan mengejar si jantan dari Ojo jangan sebetulnya yang berada di tujuh tapi sekeras bikin bola kemajuan jadi tinggi saja kalau dua mencari bola silang yang begitu tajam di depan garis serang dan akhirnya poin 7-8 ya itu yang akan kita pelan diterima oleh Abel kembali tinggi saja Tito masih berburu bisa kan lebih tinggi kembali tinggi saja Tito kalau dia lolos dengan poin 8-8 ya dan kembali akan mengucap jangan sebentar siapa yang akan dituju ya tapi pelan dapat diterima Abel tidak bisa menerima bola pertama dengan baik sedang dilakukan oleh Febri ini sangat sempurna dengan nilai poin 9-8 ya Febri kembali akan mengecek lan diterima oleh Bumbangi bisa dari bola Tito masih terterima kembali Febri tinggi saja Dinda lolos dengan poin 10 ya kembali bicara Febri akan mengocok kalau Febri tidak berhasil tapi setelah tidak mengambilnya tengahnya poin 9-10 ya kembali bicara penyakit setelah diterima oleh Aditya tengah saja kalau ini Jimal berhasil mematikan perlawanan tengahnya poin 11-9 ya Jimal sendiri yang akan mengocok antara sebentar siapa yang akan Jimal diterima Tito kembali hebat tinggi saja capek kalau dia jatuh beketnya keluar dengan tiga poin 12-9 ya kalau Jimal akan mengocok kembali menuju keras bisa hebat tinggi saja Abel tidak melakukan terakhirnya tertinggal 4 angka oleh Elang Laut 13-9 ya kembali Jimal akan melakukan kembali menuju keras diterima oleh Tito kembali Tito kalau ini Tito bola silang yang meluncur dengan keras akhirnya membuat angka 10-13 ya kembali Herman Osen dari Ojo akan melakukan perang saja diterima oleh Aditya tinggi saja kalau ditimbang tendangan dengan kirinya bisa menempatkan di tempat yang kosong dengan umpan dari dua sempurna tapi dimainkan dengan baik dan dengan poin 14-10 ya kembali sana Adit tinggi saja kali ini Gojek masih lewat kultur yang sebelum akhirnya apa yang dibayangkan 15-10 ya kembali di sana Oke, berangkat dari orang bicara ada David 1-2 di lapangan David kalau David lolos untuk pencegahan 11-15 Tito akan melakukan di lapangan keras diterima oleh Febri begitu saja kalau Aditya sebenarnya begitu tajam bahkan ada dua pemain yang penyelesaian dari Ojo dulu ini ya kita kembali lapangan Dinda akan melakukan antara sebentar saja yang keras diterima oleh Libero tinggi saja Adit masih diterima oleh Ipan kembali Dede kalau diterima bola dengan Ojo Bunga dan akhirnya bertinggal sangat utama 17-11 Dinda kembali ya antara sebentar Dinda tapi sekeras
Oh, apa yang terjadi? Pengamatan yang sangat sempurna dari seorang Gito. Memang bolanya keluar panjang dari jantung sebelumnya. Akhirnya memperkecilkan 12-17. Karena udah lama setelah itu mau termasuk jadi tinggi saja kalau mengambil bola ini memperkecilkan kawal 13-17 Kodek kembali akan melawan siapa jangan sebentar Kodek siapa yang dituju telah kembali diterima oleh dia dibuka pendek sayang sekali sepakai dengan oleh Febri yang keluar dengan memperkecilkan 14-17 aku dengan satu akhirnya kemudian memperkecilkan Kodek kembali akan melawan tapi setelah diterima oleh Dimbai satu dua dilakukan kali ini hujan di situ. sayang sekali David dipendung oleh Irfan dengan tidak poin 18-14 Irfan akan melawan Irfan dengan bola Irfan siapa yang akan dituju David setelah diterima oleh Abed kembali saja Kodek maksudnya kembali melakukan Aditya dan saja ada Libero kembali melakukan umpan yang sangat akurat kepada Peres dan akhirnya pun terjadi 15-18 3 angka terjadi ya jadi akan langsung Timbang bola ya jadi sekeras diterima oleh Dimbai apa yang terjadi kembali Aditya masih diterima oleh David kembali ada Peres di sana kali ini bola ke bola Peres menghebat dengan poin 19-15 ya kembali Aditya kalau seperti kalau gitu satu dua dapat dapat lima ada di Dimbai jadi tinggi saja dapat lima sayang sekali betul-betul keluar dengan memperlebarkan 25 angka terbuka ya kali ini Aditya kembali akan melawan jatuh setelah sayang sekali bola yang keluar dengan poin 16-20 ya kembali sama Agung akan menonton Timbang bola siapa yang akan ditunggu Agung pengakuan David keras ini bola berhasil ini saja kali ini Aditya sangat sempurna sekali walaupun karena tidak begitu keras tapi bisa menempatkan di tempat yang kosong dan akhirnya memperlebarkan 21-16 ya kembali akan masuk siapa yang akan dituju Febri Angka Guna ya kembali di sana Febri masuk sayang sekali angka keluar dari kita 17-20 Peres akan masuk ya pelan diterima oleh Mansur kembali ini kalau ini sangat akurat kalau bola begitu akurat akhirnya membuat mereka 20 akan berhasil Anjangan yang sebentar siapa yang akan dituju ia pelan diterima oleh Gito Elman masih diterima kembali rupa-rupa yang pantulan bola yang dapat diperbolehkan oleh masing-masing poin 23-7 ya kembali bisa maksudnya akan melakukan kali ini kita setelah poin melakukan poin 18-23 ya kembali bisa maksudnya akan melakukan jatuh setelah kali ini memang juga tidak melampaui maksudnya sangat baik di depannya tapi tidak melampaui sangat baik 24-18 second keras diterima oleh Dero bisa ada Herman itu masih diterima oleh Febri kembali jadi pangkat saja Ivan kembali bisa kembali dia berterima bisa Herman kembali itu langsung saja apa yang terjadi akhirnya